Presidente Komisi Unge Parlemento Nasional lebe trata asunto infrastruktura abel pire satu le hirak ne relasion ho durante ne bemo sai preocupasaun bot ba komunidade iha teritori Timor Leste tama komunidade barak mak sedau kasai suba bemos. Representante povo si bangkada PLP ne considera orsamento ne durante ne governo aloka ba bemos ne ki kliu nune labele hadiah sistema bemos ya Timor Leste. Transforma ona direksaun nasional bemos bino sanamento ba empresa publika. Tempo anesan iha mos autoridade atu halo regula setor dene ne maka sistem publiku be mos nia mento te iha institusong rua fo ne be tau tamba be agora tamba institusong rua ne fo então se han tempo para atu halo preparação ba funcionamento máximo husi instituição rua idane ne husi parte kapasidade institucional husi parte orçamento na unain batinan oine ita iheduni necessidade para tu hasai alokasan orçamento ba fornecimento bem mos la ostit ia ia dili ma be ia leliu ia are rural dili deit mos ita toto reconhece katak acesso pa bem mos nesse dau máximo satan kod sayu na ba foho Chef suku Kamea Matus da Costa husu governo atu tau osan ba ONG Sira nebe servisu ya setor bemosnian kodi hadiah sistem atendimento bemos. Dili ne problema boa tem uma bem frente ao primeiro problema nem uma bem segundo infraestrutura básica será selo mas ida bem a mim harreca tá situação real nem uma bem da mahal colheita mahal nia aldeia rua desde ocupação rua tu agora lá retang fornecimento bem os governo de há uma observação desenvolvimento setor bem mais nível mas agora era um lau e itinerai se deu benefício bem mais hotu tamba ia uma kalu bu ida ne bemo sirau kase suba bemo ne bemo kadi kwadu i ida ne ita kompanya direita kera i sinu te ise sira ne bemo kita hare kata kita ni kom dari lubu ida ne bemo sirau ase suba bemo sira kwaze dala barak ba rekolya bemo iha motalara o numos rekolya bemo ne be o distansiamento dok tep tep husi sira ni uma Durante ne komunidade iha kapital Dili no munisipiu Siramos kontinua preocupa ho bemos tamo komunidade barak maksidau kasesu ba bemos ho diak Abraung Amaral Dilma Suzeti GMN